Kam o Tuhanku, muas tendiku bandu, o Dibata si nggeluh, pusuhku reh ersembah i adep-adepenNdu. Ingan ulu gegehku, Kam si nampati aku i bas kesusahenku. Lawit si ergelumbang. Shalom, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu senina turang kami, si sekali enda denga kam erkebaktin ngikuti secara live streaming. Ikataken kami mejuah-juah, janah kehadirenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, dage sidangken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari si reh enda. Siperdiateken momonta, momonta enda enggo i-WA-ken kami bagi biasa setiap malam Minggu i bas WA Aronta. Kerna kebaktin Minggu si lewat, PJJ i rumah masing-masing, rekapitulasi setiap sektor, jumlah kerina si pulung 65 kalak, kolektena 397 ribu, dengan catatan PJJ sektor telu lenga masuk momona. E maka kebaktin Minggu i jabu masing-masing, rekapitulasi kerina sektor, jumlah si pulung 88 kalak, kolektena 1 2 930 ribu, janah ekstra 624 ribu. E pe dengan catatan PJJ sektor telu seh gundari lenga masuk momona. Runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo nehken persembahan persepuluhenna, emkap keluarga Pertua Bapa Tiko Tarigan guna Juli, 100 ribu rupiah, bage pe senina turangta, orang tuanta, si enggo nehken iuran diakoni untuk tahun 2020, emkap keluarga Pertua Emeritus Bapa E.P. Munte, 500 ribu. Jadi, karena iuran diakoni enda, runggun gereja ngajuk man banta kerina perpulungen, gelah enda sisehken man runggun gerejanta, erkiteken enda guna kita kang kerina perpulungen. Senina turang, kerna kebaktin Minggu New Normal Lifestyle, enda ibenaken mulai minggu si reh, 2 Agustus 2020, dengan menggunakan protokol kesehatan bagi si enggo iverifikasi pemerintah setempat Kecamatenta Deli Tua. Janah i bas kebaktin enda setiap minggu bergantian sektor mengikuti kebaktin secara bergilir. E maka mulai minggu si reh, 2 Agustus 2020, si mengikuti kebaktin si pertama jam 8.00 WIB, emkap sektor 1 ras sektor 2, e maka kebaktin si peduaken jam 10, sektor 3 ras sektor 4. Bage pe bas minggu tanggal 9 Agustus, kebaktin si pemena jam 8, sektor 5 ras sektor 8, kebaktin si peduaken jam 10, sektor 6 ras sektor 7. Jadi tiap minggu lit empat sektor secara bergilir si ngikuti kebaktin. Empat sektor si la ngikuti kebaktin i gerejanta, enda iarapken runggun gereja gelah ikuti secara live streaming i jabu masing-masing. Amin gia pe kita kebaktin enggo enda minggu New Normal Life, Tapi live streamingta tetap enda erdalan terus. Janah ras terjadwal, karena kebaktinta tiap minggu enda enggo iban kami i bas halaman belakang momonta. Khusus man serayan Tuhan, bage pe tim gugus tugas COVID-19, bage pe kerina si muat bagin i bas pelayanan enda, gelah memperdiateken ras mempedomani kerna jadwal tugas i bas momonta. Jadi bagi tanggal 2 minggu si reh pe kepagi, enda enggo lit jadwal, jadi enda sipedomani, gelah alu bage banci kita enda kerina kari erdalan alu mehuli sesuai dengan protokol kesehatan si enggo diharapken. Janah dung kenca kebaktin enda pe kari, enda tim gugus bage pe BPMR kari ngerana kerna si enda kerinana. Terima kasih terakhir kerna kolekte ekstranta sendah guna kas diakonia. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me maba reh sikapna ras pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina sembah man Dibata si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Alu mehamat ras kita tedis, rende kita ipandu pemusik ras song leader. Bagi-bagi me jehe, nandangi lau si maler, bagem tedeh ateku, kempak Kam, o Tuhanku. Muas tendingku bandu, o Dibata si nggeluh, pusuhku reh ersembah i adep-adepenNdu. Idahkenlah, o Tuhan, keleng ateNdu bangku, si ertedeh man bandu, rende muji gelarNdu. Kam kap pengarapenku, si ngkelini geluhku, si jadi penamparku. Kupuji Kam, o Tuhan. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Mari ras-ras kita erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 256. 256 ayat 1 seh si peduaken. kerina ale. I jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Dage aburkenlah jalanta, ulanai lit si erdalih. I je makana siperkekeh lalanta, gelah lanai banci salih. Jala tara nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, dalihkenlah dalindu gundari e, ninta min kerina ale. I jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Si man perani, janah kita la si ranisa, kalak si deban pe lanai suin, perbahan Yesus si madasa. Jala tara nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, dalihkenlah dalindu gundari e, ninta min kerina ale. I jenda aku, o Tuhan, suruhlah dage. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i bas perkuah ras keleng ateNdu, iberekenNdu denga kami kesempaten banci radu ras kami Tuhan, muji ras muliaken gelarNdu si badia, i bas wari Minggu si badia enda. I bas seh paksa gundari enda Bapa, kami kerina anak-anakNdu, lenga ka banci pulung radu ras kami i bas rumah pertotonNdu. Tapi i bas enda labo menghalangi kami, Bapa, guna reh kami ndahi Kam i bas ibadah kebaktin Minggu enda. Ibahan kami tetap i rumah kami masing-masing pe. Tuhan, mindo kal kami i bas situasi bagenda, maka karena perkembangan virus corona COVID-19 enda pe lenga ka bo ngadi. Si enda pe mindo kami tetap perkuah ateNdu, gelah kerina kami Tuhan ipegegehiNdu, ipengasupNdu, janah banci min kami tetap iarak-arakNdu, semaka kami kerina ola min lit ikenai karena virus corona enda, COVID-19 enda. Tapi banci kami tetap sehat mejuah-juah, kerina kami ras seisi jabu kami. Tek kami, Bapa, alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kerina kami tetap megegeh dingen paguh. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan. Enda Bapa ipindoken kami, i bas kami muji ras muliaken gelarNdu si badia, Kam si pebadiaken kami pe. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ka ras-ras kita sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 282, ayat 1 ras si peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Genduari mari ras-ras kita sibegiken lagu pujin i bas tim live streaming Moria nari. Terpuji, termulia gelar Tuhan, i bas lagu pujin si enggo isehken tim live streaming Moria i tengah-tengah gerejanta. Genduari mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badiata si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab Ulangen, Ulangen 8 ayat 11 seh i bas ayat 26. Adi enggo sidat kerina, Ulangen 8 ayat 11 seh i bas 26, mari sioge Pustaka Si Badia. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si panndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak merenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa, sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Dibata, man Tuhan Dibata. Ola kam nilah jenari ersembah, janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa me, ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si tandai kami arah Tuhan Yesus Juru Selamat kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Tuhan, genduari kami kerina anak-anakNdu mesikel guna megiken kataNdu. Tuhan, mindo kami gelah tetaplah kuasa KesahNdu si Badia si nemani dingen ngarak-ngarak kami kerina i bas kami megiken kataNdu e, janah kuasa KesahNdu si Badia nuankenca ku bas pusuh ras ukur kami pe, gelah banci min Tuhan kataNdu si pesehNdu man kami e tersuan i bas pusuh ras ukur kami, erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami kerinana. Pedauh i bas kami, Bapa, si ngolangi kami guna banci megiken kataNdu pe alu tutus. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam, Bapa, kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi, man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungen tapi khotbahta, mari ras-ras kita sibuka, e me i bas Pustaka Si Badia, Kitab 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Adi enggo sidat, mari sioge Pustaka Si Badia. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Itehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si merat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami, gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, rusur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami, perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna seakaten ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi, lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ola nai perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda, e me nggit erdahin alu latih. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah temanta enda, tempa-tempa ipersingeti man banta kita kerina, maka kepeken lit denga ka nge kalak si la nggit erdahin alu latih. Lenga bo ka kerina mungkin anak-anak Dibata erdahin alu latih i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi, alu kata si deban, tempa-tempa lit denga ka nge enda mungkin i bas sipat ntah pe pebaban geluh perkisat i tengah-tengah kegeluhenna. Adi siukuri i bas kita ndalani kegeluhen enda, katawari nge kira-kira manusia e harus ntah pe mulai erdahin i bas ia ndalani kegeluhen. Adi siperdiateken i bas Pustaka Si Badia, i bas kitab Kejadin 1 ayat 26, adi sioge bagenda nina, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." Janah adi silanjutken, i bas kitab Kejadin 2 ayatna 15, je ikatakenna, "Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden, guna ngusahai ras njagaisa." Alu dua ayat enda banci sidat kesimpulen maka kepeken jadi mula pertama manusia pe ijadiken Tuhan Dibata, Tuhan Dibata e ngataken man manusia gelah erdahin. E me guna ngusahai ras pe njagai si nibahan Tuhan Dibata alu mehuli. Seh maka arah si enda, i bas guna ndahiken dahin si e, menguasai, njagai, bage pe mengusahai si enggo ijadiken Tuhan Dibata, manusia ijadiken Tuhan Dibata sentudu ras tempasna. I bas manusia ijadiken Tuhan Dibata sentudu ras tempasna, berarti manusia e banci sikataken punya akal, punya budi, punya pekerti, ras punya pemeteh i bas ia ndalani kegeluhenna. Arah manusia ijadiken Tuhan Dibata e sentudu ras tempasna si menam seri ras ia, i bas manusia ndai si banci sikataken punya akal, budi, pekerti ras pemeteh e, e maka manusia pe ngasup ngidah i bas ia ndalani kegeluhenna, maka karya Dibata ntah pe ciptaan Dibata e sungguh luar biasa, seh maka i bas ndalani kegeluhen enda pe Dibata labo kepeken ngadi erdahin kenca Ia njadiken doni enda ras isina kerina. Dibata enggo ncidahken doni enda ras isina kerina, seh maka kenca enggo jadikenna pe tetap Ia masu-masu doni enda bage pe ras kita kerina. Arah enda banci sikataken maka Dibata labo kepeken ngadi erdahin. Contohna, banci siperdiateken, sipergermetken, kita kerina enggo nge ngakui janah tek kita, maka Dibata enggo njadiken doni enda ras isina, termasuk kita pe jadikenna alu sempurna. Tapi seh paksa gundari enda, kita kerina ertoto lalap sikataken, "O Tuhan, pasu-pasu min kami ndalani kegeluhen enda." Enca ke sipeduaken, siperdiateken ka, adi lawes kita ku juma, ntah lawes kita erdahin, sikataken, "O Tuhan, mekuah min atendu arak-arak kami i bas ndahiken dahin kami." E, secara tidak langsung adi siperdiateken janah sipergermetken i bas pertotonta e, kita mindo gelah Dibata pe tetap ncidahken dahinna, erdahin i bas tengah-tengah kegeluhen. Alu bage ngatakenca, maka i bas kita ijadiken Tuhan Dibata sentudu ras tempasna, kita ngasup ngidah maka tuhu-tuhu Dibata e pe tetap erdahin alu sempurna seh paksa gundari enda. E maka kita selaku anak-anak Dibata si ijadikenna sentudu ras tempasna, sikataken pe banci i bas kitab Johanes 5 ayat 17, enda perkataan Tuhan Yesus, ikataken bagenda, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe harus erdahin." E maka i bas si enda banci siperdiateken janah banci siakuken, adi BapangKu pe tetap erdahin, e maka Aku pe harus erdahin. Arah si enda, i bas kita ndalani kegeluhenta selaku anak-anak Dibata, adi enggo siidah maka Tuhan Dibata Bapa tetap nge erdahin, kita pe harus tetap erdahin. Jadi, i bas kita ndalani kegeluhenta, je sicidahken kita tetap tutus i bas pendahinta pe. I bas si e maka kita teridah tuhu-tuhu kita enda sentudu ras tempas Dibata. Jadi, man banta kita kerina, arah si enda banci sipergermetken, maka erdahin e kepeken labo merupakan hukumen, labo e merupakan sada keharusen si akibat dosa manusia. Tapi erdahin e, e merupakan sada anugerah ntah pasu-pasu si ibereken Dibata man banta kita kerina i bas ndalani kegeluhenta. Buktina, seh paksa gundari enda banci siperdiateken, kalak si la erdahin, rusur katakenna, "Darami min dahin man bangku." Arah si e banci ngatakenca maka kepeken lebih berbahagia orang yang bekerja asangken kalak si la erdahin i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah si enda banci sikataken, arah temanta ndai, marilah kita i bas ndalani kegeluhenta seh paksa kuturi enda, tetap ncidahken tempas Dibata e i bas kita, alu tetap tutus erdahin. Bagi nina temanta ndai, kita nggit erdahin alu latih. E maka arah si enda pe banci sisimpulken, kalak si la nggit erdahin ntah pe perkisat i bas ndalani kegeluhen enda, e la ia ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhen. La ia ncidahken maka ia e tempas Dibata, si jadiken Dibata sentudu ras tempasna. Tapi ia enggo banci sikataken mencurnaken tempas Dibata e i bas ia selaku anak-anak Dibata. E maka siperhateken i bas Pustaka Si Badia, kalak si la nggit erdahin, ntah pe kalak perkisat, itu sangat dikecam oleh firman Tuhan. Sangat ditegur dengan keras kalak si perkisat e. Contohna, adi sinen Salomo. Salomo ngatakenca man kalak perkisat enda, i bas kitab Kuan-kuanen 6 ayat 6, je ikatakenna, "O kalak perkisat, perdatekenlah perkis, janah erlajarlah i bas ia nari." Sungguh luar biasa Salomo enda ngatakenca, sungguh sangat kejam situhuna man kalak perkisat. Kalak perkisat isuruh erlajar ku perkis. Sieteh maka kepeken i bas ndalani kegeluhen enda, bage pe menurut kinitekenta ngatakenca, ma hanya manusia nge ijadiken Dibata sentudu ras tempasna. Perkis labo pernah ijadiken Tuhan Dibata sentudu ras tempasna. Tapi kalak perkisat isuruh erlajar man perkis. Si sentudu ras tempas Dibata ijadikenna ndai, isuruh erlajar man si la sentudu ras tempas Dibata. Alu bage ngatakenca tempa-tempa maka derajat kalak perkisat e enggo teruhen asangken perkis i bas ndalani kegeluhen e. Jadi em teridah bahwa Salomo pe ngatakenca maka kalak perkisat e, maka ia enggo ncurnaken i bas kegeluhenna ia e sentudu ras tempas Dibata, e makana isuruhna erlajar perkis. Adi Rasul Paulus ngatakenca sungguh sangat tegas i bas man kalak perkisat enda. I bas kitab 2 Tesalonika 3 ayat 10 je ikatakenna, "Kalak si la nggit erdahin, ola bere man." E maka arah dua ayat enda pe ngatakenca man banta, maka kalak si la nggit erdahin tapi kalak perkisat e sungguh sangat dikecam oleh firman Tuhan man banta kita kerina. E maka i bas si e marilah kita tetap makeken waktu ras kesempaten si lit denga ibereken Tuhan Dibata man banta, tetap alu tutus ndahiken dahin i tengah-tengah doni enda. Sebab kalak perkisat enda, enda selain lanai bo ncidahken maka ia sentudu ras tempas Dibata, ntah pe lanai bo ia ncidahken kemulian Tuhan Dibata i bas tengah-tengah doni enda, ia jadi beban ras jadi batu antuken man kalak si deban. Adi i bas kitab Epesus, je i bas kalak si bage ikatakenna seh maka pendahinna pe ia jadi pinangko. E maka banci siperhateken, adi bas sada kuta, je buen kalak perkisat, ntah pe bas sada ingan, je kalak perkisat kerina, umumna kegeluhenna pe labo lit i bas aman ntah pe dame. E maka kalak si perkisat e jadi beban nge. Engkai kegeluhenna selain ia jadi tanggungen, tapi ia pe banci menciptaken kerusuhen i bas tengah-tengah kegeluhen manusia. Labo ata mamang, kalak perkisat enda pe sitik erdahin buen menghayal i bas ia dalani kegeluhenna. E makana cuba siperhateken kita sendiri pe, sanga kita la erdahin, kai kap ras terjadi. Maun-maun labo buen sura-suranta, tapi buen hayalen i bas kita asangken erdahin. Seh maka adi buen hayalen nge i bas ndahiken dahin, i bas ndalani kegeluhen enda, igejapken tempa-tempa semu i bas ia ndalani kegeluhenna. Si peduaken, kalak perkisat enda rusur siidah. i bas ia labo berkarya i bas ndalani kegeluhenna, tapi rusuren ia nggit ncampuri urusen kalak. E makana cuba siperhateken i bas ndalani kegeluhen enda, apai nge peten ngerana kalak perkisat tapi kalak si erdahin. Kalak si erdahin, maun-maun mesera buat ngerananna pe. Engkai waktu untuk bercakap-cakap, waktu untuk ngerana-ngerana, la lit nina. Keri waktu, sebab ia tetap tutus dahiken dahin. E makana kalak si perkisat umumna enda buen ncampuri urusen kalak, sebab urusenna la iangkana, urusen kalak ngenca idahna. E meriah akapna ncakapkenca, e meriah akapna ndahikenca. E makana si bas baginna labo pernah jore, tapi rusur ncakapken kalak i bas si la jore ntah pe si la metunggung i bas ndalani kegeluhenna. E maka nina Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika i bas paksa si e, bage pe man banta kita kerina, i bas kita selaku anak-anak Dibata i bas paksa genduari enda, "Aruslah ibahanndu bagi ibahan kami," nina Rasul Paulus. Kita selaku anak-anak Dibata ipindoken Rasul Paulus gelah banci mencontoh ia i bas ia ndalani kegeluhen. "Arus ibahanndu bagi ibahan kami." Enda pe sada tantangen situhuna man banta i bas paksa genduari enda anak-anak Dibata. I bas kita makeken waktu si ibereken Tuhan Dibata e man banta kita kerina tiap-tiap wari. Apakah enggo sipakeken enda alu mehuli kerina, baik i bas erdahin bage pe muji ras muliaken Tuhan Dibata? Seh maka ngasup pe kita ngatakenca man temanta ras man anak kempu kerina ikataken kita, "Bahanlah bagi si bahan kami," ninta. Dalam arti kata, Rasul Paulus sudah berani untuk menjadikan ia contoh man orang lain i bas makeken waktu ras kegeluhenna. Kita genduari enda uga ninta? Apakah kita sudah berani menjadikan diri kita contoh i bas erdahin makeken waktu i bas ndalani kegeluhen enda selaku anak-anak Dibata si jadiken Dibata sentudu ras tempas Dibata e? Enda jadi sada tantangen uji kiniteken man banta kita kerina. Rasul Paulus ngatakenca, "Kami labo perkisat, tapi kami erdahin alu latih, erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si merat akapndu erkiteken kami." Sieteh maka Rasul Paulus enda dahinna e memberitaken Berita Si Meriah nguta-nguta. Lawes ia ku Roma, lawes ia ku Pilipi ras si debanna, ras si debanna. Tapi bas e Rasul Paulus tetap erdahin e me jadi tukang tenda. Lang situhuna lit nge hakku nina, mindo penampat man bandu, tapi e la kupebelin, gelah aku ola jadi beban man bandu. E maka i bas situasi si e Rasul Paulus tetap erdahin suari ras berngi, guna ula ia jadi beban man kalak si deban. Alu ngatakenca i bas si e, ia pe tetap banci jadi cerminen i bas makeken waktu, i bas muji ras muliaken Tuhan, i bas meritaken Berita Si Meriah, bage pe i bas dahiken dahinna i tengah-tengah doni enda. Enggo idahikenna alu tutus, janah enggo iarapkenna pe gelah perpulungen e pe kerinana i bas paksa si e banci bagi si idalankenna. E maka katakenna, "Usihlah kami." Enda ipeseh Rasul Paulus i bas paksa si e man perpulungen Tesalonika, perban i bas perpulungen Tesalonika i bas paksa si e lit si ngingetkenca, ngatakenca, "Wari Tuhan e enggo seh." Jadi i bas enda lit tempa-tempa kurang pengangkan perpulungen e tentang wari Tuhan. E maka lit si ngatakenca wari Tuhan e enggo seh nina, lit mis ibuatna kesimpulan. Adi enggo seh nge wari Tuhan, engkai nari kita latih erdahin? Engkai nari kerinana? Sitimai sajalah. Maka Tuhan e enggo reh nge, nina. E maka i bas cakap si bage bentukna, lit mis piga-piga mengambil kesimpulan, dia hanya menunggu, tidak melakukan apa-apa. E maka, i bas ia hanya menunggu, tidak melakukan apa-apa, alu pengakap maka Tuhan e enggo reh nge, je ia mengharapkan bantuan, penampat man kalak si deban. Sebab adi sinen ka tradisi perpulungen si pemena tah mula-mula, sungguh memang luar biasa kegeluhen. Adi tradisi kegeluhen perpulungen si pemena i bas paksa si e, Kerina ia maba si lit i bas ia. Ipepulungna ras, e makana kerina ibagi-bagiken rikutken keperlunna i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka la lit si merasa kekurangen, janah la lit si merasa kelebihen. I bas situasi paksa si e, kalak si la nggit erdahin ndai hanya mengharapkan ngalo saja. La lit pemerena i bas pulung i bas si e. E maka Rasul Paulus ngingetken man perpulungen Tesalonika i bas paksa si e, "Ola kam perkisat, perban lit idah kami piga-piga kam perkisat i bas ndalani kegeluhenndu." Sebab engkai? Anak-anak Dibata i bas paksa gundari enda pe tidak boleh menjadi beban i bas ia ndalani kegeluhen. Anak-anak Dibata si enggo jadikenna sentudu ras tempasna, ia harus menjadi pancaran kemulian Tuhan Dibata, janah ia pe harus banci menjadi saluran berkat i bas ndalani kegeluhen enda. Arah uga maka banci ia jadi pancaran Tuhan Dibata, kemulian Tuhan Dibata, bage pe saluran berkat i bas ndalani kegeluhen enda? La banci lang, pertama lebe, i bas ia erkemalangen man Tuhan Dibata, icidahkenna alu tutus erdahin. Nggit ia latih erdahin i bas ndalani kegeluhenna. E maka man banta kita kerina selaku anak-anak Dibata ipersingeti Rasul Paulus. Ikatakenna, "Sirangilah kalak perkisat si la nggit ngikutken ajaran si ibereken kami." Nih. E maka man banta kita kerina, perdalanen kegeluhenta pe situhuna banci teridah arah cara bergaul kita. Cuba siperdiateken, adi temanta bergaul kerina kalak perkisat. Kai kap ndu dahinta si rusur terjadi? Hanya cakap-cakap. Ngerana-ngerana. Ngerana-ngerana bas kede. Mulai pagi-pagi, seh berngi maka ku rumah. Lit kang deba, mulai keraben, seh tengah berngi. Hanya ngerana-ngerana saja. Adi temanta kerina kalak perkisat. Tapi cuba siperdiateken adi kita erteman ras kalak si mejingkat erdahin. Janah kalak si kreatif, kai kap si katakenna? Mari sipakeken waktu sanga kita ibereken Tuhan Dibata. Tempa-tempa waktu lanai lit i bas ia santai. E maka lit piga-piga anak-anak Dibata ngatakenca man banta kita kerina, "Situhuna 7 wari sada minggu e kurang denga kap man bangku e," nina. Engkai maka bage? I bas ia erdahin tempa-tempa kurang denga waktu ibereken Tuhan Dibata. Perban keri waktu ipakekenna guna erdahin. Tapi man banta kita kerina, enda pe persingeti man banta i bas wari Minggu sendah enda, Tuhan Dibata pe erdahin, lit nge waktuna ibahanna ngadi, istirahat. E maka siperdiateken pe, kenca enggo 6 wari Dibata njadiken langit ras doni enda kerina, i bas wari sipituken, ijadikenna wari sipituken e me wari Sabat. Je itatapna kerina si enggo ijadikenna, seh maka ikatakenna, maka tuhu-tuhu e kerina sempurna. E maka man banta pe kita kerina, i bas kita iajuk pe, guna tetap tutus erdahin, nggit latih erdahin, harus ka nge enda nginget, ada waktu istirahat i bas kita ndalani. Waktu guna erdahin, pakeken erdahin alu tutus. Pakeken waktu alu maksimal kerina. Waktu istirahat, sipakeken waktu istirahat. E maka, i bas kita menikmati, ndalani kegeluhenta i bas tutus erdahin, hasil i bas kita erdahin e ternikmati kita i bas ndalani kegeluhen e. Melala i bas paksa gundari enda, i bas ia latih erdahin, ndalani kegeluhenna, lanai ternikmatina. Uga i bas hasil ia ulih latih i bas pendahinna e. E maka enda pe persingeti man banta kita kerina, i bas waktu erdahin kita erdahin, i bas waktu wari Sabat kita wari Sabat. E maka nina Tuhan Dibata man banta pe kita kerina, ndalani kegeluhen enda, tetap ora et labora i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, marilah anak-anak Dibata i bas paksa gundari enda, sijagalah pergaulenta, gelah kita pe ola terpengaruh ras kalak perkisat i bas ndalani kegeluhenta. Sebab i bas kitab 1 Korintus pe 15 ayat 33, je jelas ikataken, "Janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik." E maka, adi pergaulenta pe rusur terjadi i bas si hal si la mehuli, Aminna pe kita la ikut erbahan si la mehuli i bas ndalani kegeluhen enda, tapi si mehuli i bas kita e enggo ceda dungna i bas kita selaku anak-anak Dibata. Janah adi enggo sidat pangan ras rumah inganta tading, bagi si oge i bas kitab ogenta ndai, je ikatakenna, bage pe si niperluken kita, ola kita lupa Tuhan Dibata. Bage pe ola kita sisilahken sada pe undang-undangna. E makana i bas tutus erdahin, enggo ka sidat panganta, enggo ka sidat rumahta, janah enggo ka sidat kerina si perluken kita enda, je ipersingeti man banta, ola sempat kita meganjang rukur. Tapi tetap siinget Tuhan Dibata janah kerina perentah-perentahNa. Sebab tetap siinget, si enda lit i bas kami e kerina, e me pasu-pasu Tuhan nge si dalani kami i bas dahin enda. E maka, i bas ndalani kegeluhenta, enggo pe kita ikataken berhasil i bas tengah-tengah doni enda, la banci kita sombong, tapi meganjang ukur. Tapi tetap ngasup kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Bujur Tuhan, si enda kerina, e me bekas pasu-pasu si berekenNdu man kami nge i bas ndalani kegeluhen enda, maka e banci jadi i bas kami. E maka, ulih pendahinta e pe, ulih kita erdahin e, tetap banci sipakeken, e me jadi kemulian man Tuhan Dibata, janah e pe banci jadi kemalemen ate man temanta manusia. Alu bage ngatakenca, maka kita kerina anak-anak Dibata tetap bisa menjadi saluran berkat nandangi kerina anak-anak Dibata pe i tengah-tengah doni enda. Bagi nina invokasiota nina ndai, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Jadi erdahin kita labo hanya guna man banta saja. Oke. Gelah bias nakanku, gelah lit rumahku, gelah sekolah anakku, gelah kai pe perlu kari lit bas aku lit, labo kepeken terjeng je saja. Tapi gelah banci nampati kalak si lit i bas kepiceten. E makana, uga carana kita banci nampati kalak? La banci lang kita harus tutus erdahin, nggit latih erdahin i bas dalani kegeluhenta tiap-tiap wari. E maka, i bas si e kerina, adi sirenungken pe, lit perkataan Doktor Richard Weiler ngatakenca bahwa kemalasan harus mulai dikategorikan sebagai penyakit. E maka kemalasan enda itu merupakan suatu penyakit, nina dokter e. E maka katakenna bagenda, malas yang berkepanjangan e berdampak kepada penyakit yang berbahaya i bas ndalani kegeluhenta. Contohna, e banci menyebabkan kita obesitas, banci menyebabkan man banta diabetes, janah banci menyebabkan kita hipertensi. E makana kalak perkisan tapi malas, itu merupakan kebanggaan, itu merupakan penyakit. E makana kalak si lanai nggit erdahin itu sudah sakit. Oke. Kalak si lanai nggit erdahin, janah lanai tutus erdahin, itu sudah sakit. Adi rikutken i bas si enda. E maka, cuba ka mari siperdiateken i bas tubuhta pe, i bas ndalani kegeluhen enda. Maka Dibata njadiken manusia enda gelah banci berkarya. Adi siperdiateken, manusia ijadiken Tuhan Dibata punya cuping dua. Tan dua, mata dua, nahe dua. Kerina e, e me si erdahin i tengah-tengah tubuhta, i bas daging kulata. Si luar biasa, otakta pe ijadiken Tuhan Dibata dua. Ada otak muka dan ada otak belakang. Janah jantung manusia pe sikataken sada, tapi dua bilik i bas ia. Ada bilik kiri dan ada bilik kanan i bas ia. Tapi bas si e kerina si erdahin i bas tengah-tengah tubuhta enda ijadiken Dibata tetap dua, tapi si la erdahin kal ia ijadikenna sada. Adi banci sipergermetken, siperdiateken kari rumah tubuh daging kulanta enda, maka situhuna manusia ijadiken Tuhan Dibata e me untuk berkarya. E maka, cuba siumpamaken, adi Tuhan Dibata pe njadiken babahta dua. Sada pe enggo latih siakap bage. Tapi sada ngenca ibereken Tuhan Dibata. Padahal mata dua, cuping dua, nahe dua, tan dua, tapi babah sada. Engkai? Perban babah enda labo mbue kal pedahinna. E maka adi dua babah, dia sudah menjadi kesulitan, menjadi beban i bas ndalani kegeluhen enda. E maka banci siperdiateken, kalak si mbue ngerana, sitik erdahin, dia sudah menjadi beban i bas ndalani kegeluhen. Engkai maka bage? Arah pengeranana banci peturah ukur kalak sangkut, arah pengeranana banci erbahan kalak sakit, arah pengeranana banci erbahan kalak ndele man banta kita kerina. E maka kita selaku anak-anak Dibata, tetaplah kita erdahin i bas ndalani kegeluhenta, seh maka waktu ngerana e labo mbue sipakeken i bas ndalani kegeluhenta. Si jadi penungkunen man banta, seh katawari ka kita erdahin e. Seh katawari ka kita ngadi erdahin e. Adi siperdiateken i bas kitab Kejadin 3 ayat 19, je jelas je ikatakenna. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken ulihna man bandu, seh mulih ka kam ku taneh. Jadi tidak ada alasan tidak bekerja. Kita bekerja alu latih, latih erdahin, seh mulih ku taneh. Sampai mati manusia harus tetap erdahin i bas ndalani kegeluhenna. Mungkin versi-versi i bas pendahin enda labo seri kerina, tapi si jelas bahwa manusia e tetap erdahin seh ia mulih ku taneh. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita selaku anak-anak Dibata, mulai genduari nari, tetap kita ergiah-giah i bas ndahiken pendahin, i bas ndalani kegeluhen enda. Sipakeken waktu alu maksimal, sipakeken waktu alu ngataken bujur man Tuhan Dibata, seh maka kita kerina menjadi berkat-berkat Tuhan man kerina manusia pe i tengah-tengah doni enda. Lanai kita lit kalak si erlale-lale i bas ndahiken pendahin, seh maka turah sipatta pe biak kisat i bas ndalani kegeluhenta. Kalak perkisat rusur menunda-nunda dahin, tapi kalak mencingkat tidak menunda-menunda pekerjaan i bas si banci ilakokenna i bas waktu si e. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah katandu ipersingetindu man kami, gelah banci kami kerina mejingkat erdahin, nggit kami latih erdahin, seh maka i bas si enda kerina pe kami selaku anak-anakndu tetap banci nuduhken maka kami enda sentudu ras tempasndu si enggo jadikenndu, si menam seri ras Kam. Bujur Tuhan, pengasupndu kami tetap alu kuasa kesandu si badia si berekenndu man kami. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita tedis, marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si soh liamen, tergelar si Maria, si ngenanami pemerintahan Pontius Pilatus, ipakun ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. E maka genduari mari sibegiken lagu pujin i bas tim. E maka i bas paksa genduari enda mari ras-ras kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas kitab Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 293. icucurkenndu rejeki. Tading si serbut uluti, penampakndu kap minter nurihi. Tading si serbut uluti, penampakndu kap minter nurihi. Itampekenndu umur si gedang, rikut ka pe ras ukur si senang. Bas talin gelap iberendu terang, Kam si erbanca kami pemenang. Keleng atendu la kap nggo sirang, kuasandu la kal kap penterang. Keleng atendu la kap nggo sirang, kuasandu la kal kap penterang. Asa kai gia lit i bas geluh, melala ka gia musuh rengguhku. Amin nono nindu kuta kuju, la aku ndabu, la aku labu. Pengarapenku ntegu pagu, tetap kupatuh bandu kap musuh. Pengarapenku ntegu pagu, tetap kupatuh bandu kap musuh. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu man kami i bas ndalani kegeluhen enda. Kami tetap iberekenNdu gegeh kengasupen, seh maka kami pe tetap lit i bas sehat mejuah-juah, ngasup ka kami ndahiken pendahin kami. Janah idah kami dingen gejap kami pe Tuhan, kerina si lit i bas kami e, e me pasu-pasuNdu nandangi kami kerina. Bujur Tuhan, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin ibaba kami jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Mindo kami, gelah banci min enda pe ialokenNdu jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe bas ndalani kegeluhen kami si terusna enda, Bapa, tetaplah kami arak-arakNdu, tetaplah kami cikepNdu alu tanNdu si melias, gelah kerina kami ras seisi jabu kami tetap lit i bas sehat mejuah-juah, erlayas ka kami kerina pe ndalani kegeluhen enda, tetap megegeh dingen paguh, aminna pe lit percuban-percuban si reh nderpa kami. Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami, Bapa. Kami tetap mindo erpengarapen man baNdu, gelah i bas kerna virus corona COVID-19 seh paksa genduari enda si langa ngadi, banci mis ipengadiNdu. Janah i bas e lanai e jadi pengganggu ntah pe penghalang man kami kerina pe anak-anakNdu. I bas kami ndahiken pendahin kami bagi arusna si enggo iaturkenNdu man kami kerina. Bage pe terlebih bas kerna gelah banci min kami banci radu ras pulung, muji ras muliaken gelarNdu si badia. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, mekuah min ateNdu Tuhan, tetap berekenNdulah pengertin, hikmat ras kebijaksanaan pe man kerina pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami, terus pe ku bas pemimpin-pemimpin bas kuta kami enda, gelah banci tetap bijaksana ia Tuhan, ndalanken kebijaksanaan si rehna i bas Kam nari, seh maka negara kami enda pe, bangsa ras negara kami enda pe, tetap lit i bas keadaan aman, damai, tentram, ersada arih kami pe, guna kemajun-kemajun bangsa ras negara kami, terpuji, termulia gelarNdu si badia. PedauhNdulah kerina Tuhan, kalak si biakna perkisat, si memang jadi pengganggu, ntah pe jadi beban i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah kerina min kami i bas tengah-tengah bangsa ras negara kami enda pe, terlebih tengah-tengah perpulungen kami enda, kerinana banci tetap mejingkat, makeken waktu si iberekenNdu man kami, nggit kami latih erdahin, alu bage kerina kami banci menjadi saluran berkat i tengah-tengah doni enda pe. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe, e me man kerina kekelengen kami, i ja i bas paksa gundari enda pe tetap ia nehken tanggung jawabna, guna nehken persembahen perpuluhenna pe. Kekelengen kami keluarga Bapa Ciko Tarigan, bage pe kekelengen kami si nehken iuran diakoni guna tahun 2020 enda, e me keluarga Pertua Emeritus Bapa Epi Munte. Tuhan, tetaplah pasu-pasu kekelengen kami enda, bage pe kerina kami anak-anakNdu perpulungen GBKP Runggun Deli Tua enda, gelah kami la terlalai guna nehken tanggung jawab kami i bas nehken persembahen perpuluhen bage pe iuran diakoni kami. Bage pe Tuhan, malem kel ate kami i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu man kekelengen kami si berulang tahun i bas kelang minggu enda, 20 Juli seh 26 Juli 2020. E me kekelengen kami Yopela Orjora Tarigan si umur pedua tahunken. Bage pe kekelengen kami Aloina Requesta Beru Sebayang si 17 tahunken. Bage pe kekelengen kami Olga Christopher Tarigan si 33 tahunken. Kekelengen kami Audrey Mika Beru Tinambunan si pelima tahunken. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun ia, e me ulang tahun perjabunna, e me keluarga J. Bangun Barus, si umur perjabunna si 34 tahun. Tuhan, i bas kekelengen kami si berulang tahun enda, tetaplah tambahindu pengertin, tambahindu gegeh, tambahindu keriahen i bas ia ndalani kegeluhenna. Semaka kekelengen kami pe kerinana tambah umurna, tambah kemalemen atena, tambah erngasupna ia pe ncidahken kemulianNdu i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, man kami kerina pe perpulungen GBKP Deli Tua enda. Seh paksa gundari enda Tuhan, lit denga tanggung jawab kami, lenga ipenuhi kami i bas kerja rani pe. Pasu-pasu kami kerina Tuhan, arak-arakNdu kerina kami, gelah kami kerina tetap nehken tanggung jawab kami i bas guna kerja rani e. Alu bage kerina kami pe, anak-anakNdu, la kami lupa guna mpehaga Kam i bas kerina pasu-pasu si iberekenNdu man kami i bas tengah-tengah doni enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man kekelengen kami pe si ngejapken pinakit bas daging kula i bas seh paksa gundari enda. Tuhan, pasu-pasu ia kerina, berekenNdu gegeh kengasupen, maka banci pe mis ia sehat dingen mejuah-juah. Bage pe rikutken rencana i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Deli Tua, maka i bas tanggal 2 Agustus 2020 ibenaken nge kebaktin New Normal Life si enggo icanangken tengah-tengah gerejaNdu GBKP Deli Tua. Tuhan Dibata, i bas perencanaan si enda pasu-pasu kerina Bapa, gelah banci min kerina erdalan mehuli, janah kerina ngawan perpulungenNdu pe si enggo ibagi menurut rosterna, menurut roster si enggo iaturken i bas ngikuti kebaktin New Normal Life enda, banci ergiah-giah, la lit alang abat kai pe guna ngikuti kebaktin enda. Bujur Bapa, i bas kerina pe kekelengen kami tim live streaming, si enggo pe idilondu janah enggo pe idahikenna dahinna. Pasu-pasu tetap ia kerina Tuhan, gelah banci min tambah-tambah pengertinna, tambah-tambah pemetehna, tambah-tambah kesangapenna, keriahenna pe bas ndalani kegeluhen e. Alu bage, i bas ia ndahiken pendahinna selaku tim live streaming, aminna pe tambah dahin si iberekenNdu man bana, tambah ka kesangapen i bas ia ndalani kegeluhenna. Bujur Tuhan, si enda kerina isehken kami man baNdu Bapa. Tek kami, Kam nge si mada kuasa, si mulia, si ngatur-ngatur kegeluhen kami, bage pe si masu-masu kegeluhen kami kerina selaku anak-anakNdu. Alokenndu pertoton kami enda ras persembahen kami Bapa, reh kami bas Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. E maka man banta kita kerina, asa bancina mari ras kita tedis, Marilah ras-ras kita rende, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 392. I bas doni si dem perbebe, si keleng-kelengen, geluhlah i bas kebenaren, cidahken Jesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Jesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Jesus si njayang geluhta. I bas doni si dem perbebe, si tatang-tatangen, tetaplah siajar-ajaren, cidahken Jesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Jesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Jesus si njayang geluhta. Mari ras-ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadi amin, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, aleminlah salah kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami terus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. bas kita, menjadi kelementa. Kataku genduari, arah dalin si mehuli, lalap min kam kutimai, gelah aku ia pulih, si ngikut pedah Dibata, akan mekerah-mekerah. Pedah kata tangkas kita, menjadi kelementa. Kekelengen ni Dibata, la si berseman banta. Amin gia papa kita, dalin jera tuduhkenna, si ngikut pedah Dibata, daten mekerah-mekerah. Pedah kata tangkas kita, menjadi kelementa. Kalak si teguh Dibata, em si lembab kinukurna, man si nambah rusur bana, ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerah-mekerah. Pedah kata tangkas kita, menjadi kelementa. Tes. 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 Shalom, mejuah-juah senina turang. Selamat wari Minggu man banta kerina. Janah sendah enda BPMR ras tim gugus tugas COVID-19 bas runggunta enda ermomo kerna kebaktin new normal life i bas minggu si reh enda ibenaken. Emkap si kebaktin pertama sektor 1 2, kebaktin keduaken sektor 3 4, maka sektor 5 6 7 8 enda mengikuti secara live streaming i jabu masing-masing. Jadi setiap minggu enda lit empat, empat ia kebaktian i jenda, empat sektor, empat kebaktian i rumah. Janah i bas kebaktian tim enda pe, tim live streaming tetap ngenda dan muli. Jadi alu bage enda si pertama lebe rana i bas sendah, enda ibereken kami man ketua gugus COVID-19 bas gerejanta, emkap ketua bidang diakoninta. Salom mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina, ja pe labo erndobah. Selamat hari Minggu man ikataken kami man bandu. Pertama lebe kerna iuren diakonia man bandu serayan Tuhan, bage pe pengurus sektor, i bas sektor 1 seh sektor 8. Man bandu serayan Tuhan, erkerja sama kam ras pengurus PJJ sektor, gelahna iuren diakonia enda banci erdalan alu mehuli. Erkiteken i bas piga-piga wari si reh enda, ateta guna nehken kata pengapul ku rumah turang seninanta si enggo itadingken turang seninanta enda. Jadi ngarap kal kami i bas gelar diakonia runggun GBKP Deli Tua, man bandu sektor, wari Jumat enda isehkenndu man bendahara runggun gereja GBKP erkiteken irencanaken i bas wari Minggu kebaktian pertama si endesken man keluarga Bapa Kristian Sitepu i bas sektor 2 nari. E makana minggu si rehna ka kari, hari Jumat, enggo ka iendeskenndu man bendahara runggun, gelah hari Mingguna banci siendesken ka man turang seninanta, keluarga Erik Kaban i bas sektor 3 nari. Bagem seterusna kerna les pertangis i bas sektor-sektor si enggo ibereken ku kerina PJJ-PJJ i bas sektor, maka sekalian kari iendeskenndu i bas hari Jumat enda. Enda pengarapen kami, maka momo enda banci idalankenndu, janah banci iendesken kari i bas paksana si enggo itentuken kita. Enda momo i bas bidang diakonia nari, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi si ngenas turang guna nambahi ketua gugus bage pe ketua bidang diakonia, enda man ketua runggun ia ngerana untuk selanjutna. Silakan. Jadi man banta kita kerina, kari banci jelasken kari tim gugus tugas i tengah-tengah GBKP Runggun Deli Tua, kami mpersingeti maka i bas kebaktin New Normal Life si benaken i bas tanggal 2 Agustus, enda silakoken protokol kesehatan. E maka ngarap kal kami man banta kita kerina, baik i bas sektor 1 seh sektor 8, ntah pe sesuai dengan jadwal si enggo iaturken runggun gereja guna ngikuti kebaktin enda, sada pe kita ula min lit si nulak i bas ndalanken protokol kesehatan guna ngikuti kebaktin tengah-tengah gerejanta. I bas protokol kesehatan enda, enda banci tambahi tim gugus tugas i bas tengah-tengah gerejanta. Bujur man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i jenda tetap enda itambahi kami persingeti kerna protokol kesehatan i bas kita ngelakoken kebaktin ibadah kari i bas minggu si reh. I jenda kari ibahan lit pemandu. Jadi guna si enda, siikutilah kari peraturen si ibahan, sebab di antarana enggo ibahan enda nomor i bas kursi. Jadi i ja kari enda si iarahken petugas, mindo kal kami gelah ula kita nulak i bas pengarahen petugas enda. Janah pe iarapken kami kerina ula kita lit si tading i bas memakai alat. Contohna enda bagi masker. Jadi i jenda iarapken saat kita masuk i bas gereja, enda kari enggo lit petugas si khusus untuk desinfektan, e makana i bas pintu gereja lit tersedia enggo hand deliger i bas kanan kiri gerbang masuk ku i bas rumah ibadahta, e maka je kari lit ka sada petugas si guna untuk mengukur temret i bas kita masuk untuk menentuken suhu banci ras langna kita ngikuti ibadah enda. E makana i jenda kari masuk iarahken petugas guna perkundulta. E maka i jenda nande bapa turang senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, ipindoken kami kerjasamanta kerina gelah i bas kelancaran kari ibadahta enda la kurang suatu kai pe. Bage i bas kami nari, bujur. Ya, jadi senina ras turang, guna nambah si enda, kebaktinta sibenaken jam 8. E maka adi jam 8 lewat 15 kam seh, ntah kari mamang atendu, gerbangta enggo itutup. Erkiteken kita enda kebaktin normal live, tapi kita pakai live streaming denga. E maka bas gerbangta kari enggo itutup, enda enggo lit kari spanduk je. Jadi kah ula kari ntah mamang ka atendu. Nah, jadi masuk kam ku dalam, ku bas, enggo paksa kam melapor melalui tim gugus. Jadi gelah si enda, gelah sieteh, gelah ula kita terlambat. Adi banci min, jam 8 enggo seh kita jenda kerina cara protokol kesehatan bagi si enggo ituriken tim gugus. E ka kuakap si menjadi tambahan, janah guna penutup enda, enda iendesken kami ka man ketua runggunta, pendetanta, Kaban mergana. Ya, jadi enda mia tambahan i bas kami, e gia lit perban piga-piga i bas kita mungkin, perban isemprot desinfektan, lit piga-piga menulak, alu alasan mungkin lit ncedai karena cat mobil, ntah pe terganggu i bas karena si enda. Jadi, si enda pe ola kita khawatir, maka desinfektanta cukup luar biasa. Si enggo ibahan tim kesehatan i tengah-tengah gerejanta, la ia ncedai cat ras si debanna, tapi guna si e banci isehken i bas tim gugus man banta. Sentabi man banta kerina perpulungen, si enda kita sieteh, maun-maun kebiaren i bas sada formulasi i bas desinfektan, si enda ula siraguken kerna dosis i bas pembuatan desinfektan enda, enda enggo standar i bas kesehatan nari, janah selaku kami tim i bas koordinator kesehatan pe, memang i bas luar gerejanta pe kebetulan memang enda penanganan kami si ngelakokenca. Jadi i jenda enggo enda ibuat standar bahwasana desinfektan si bahan kita enda, enda la encedai uis misalna enda maun-maun i bas mbiar kita jemaat, ntah adi bagi pemutih kari si bahan ninta enda ceda bas alat ntah pe mobil ntah pe uista. Enda rentan ngenca kita ula kena mata, e ngenca es. Tapi i bas kulit pe enda stabil denga desinfektan enda ilakoken penyemprotan. Bagem kira-kira, jadi sada nari pe man bandu si singetken kami i bas petugas kerna kebaktian pertama ras kedua kari. Si baca momo, kai nge enda tugas-tugasta, sebab enda terlibat ka nge enda anak permatanta i bas kebaktian sada ras kedua enda. Jadi i jenda iarapken kami gelah hari Jumat berngi, biasana kita JR untuk kebaktian, jenda iarapken kami man petugas reh kita kerina gelah banci sikoordinasiken lebih detail ka. Bujur. Tes. Satu buah lagu. Terima kasih saya ucapkan.